Tasi minuti wa te nei le lima. I le tautua le rei le whakasan TV. Alo mai moanga su tatu tudu pele. I le fefe le rei o le aso lua. Le aso fitu le rei o le masina o yuni. O le nei tausanga lua afe lua se fulu le lua. Ia, fa malole tapua. Malole no talo. Malo fo le ngā lulua le malu lau tele so tatu tudu. Ia le fo masa lua marsunga feo ia tau mate. Ia wale tātou porkalame wha waule nei, ia whiawhi aso taitasi. E watu ale wha malo, ma le wha whilo iatu, ia ma le anganga whiawhia o tātou tu vai le wha ungu whiau ngā luenga o le reifo i aso. Malo so i whamunuia tau mata? So i whamunuia ta poala le newa ang le whiawhi, ia tātou to e mafuta foi tātou porkalame le ne whiawhi, tātou solo ulama. Ia tātou te tau whaiwha malo, le alfai vole atunu I fea mga luenga o tangata malana e fai awai ya iniso la to sa ngai utel vau ya va pe foi tai le ngata I fale ya unis foi I lalo I fo malo tatu fale ia pe ona ye ka muta la va ngana ya nisi tono ofisa o company ya le ngata fe le lunga wala tele vave pe ona ye ya la wa pasio o la wa taxi ya fa malo tautua malo le tau le ne aso o le aso lua ia wa uma tātou tau nu mai le tau a fiafi o le aso lua I whiau mga luenga malo lava Ma whele iatu ma wha malo atu I le Papas Instant Coco ia por sunga I le toina pensione sunga popo sua mal whatua ia mai se fo I le tautua le mtanga luenga o PCD sela muri maleipa wha malo atu le SOS o na ia tātou paanga lango ia o le por kalamba le rei o le sulo ulang, ata mate. Io, ia, ele fai titi ele ngangal whaftai, ele mtanga ruenga pisinisial mun iom lipa, a mai tau iai, o le tolu neo tau sanga talu na se ei mai ele mtanga ruenga lango ina tatu po kalame nei, ia wapea foli tau tua le SOS, le awa savadia le lua tau sanga, ia, o le Papas Instant Coco, ia, o leo tatu fai paanga male sunga le toina pensione malolo ia popo sua ia malelana foi tautua ia ala el Coco Samoa ia lelewa tele si o tato nu ne vai tau tele manuia ne o tato ainga mai se foi le riti foi le tato ni Samoa alo va ftai fa file yatu ia ina ia tato panga ia tu no mau o lewa mau mai tato fa salonga le fiafi malole langi mama le soi fo maua fa fela yatu I Samonei ia I tulanga falupe o le kanesia o le malo fa pe foi le tudo ia manatu o le ale a face fa mtalanga ia tawina ma fa malo atu malo le pale malo le sui ia malo le sula ia malo foi le ono sai ia malo foi le fa toto wai te lo le stanga tala sa fa mai lu mol TV le te vita mat ma quale fia Qua vivesi. Io, e le ngata ina vivesi le mafau le o tiu le nias. Ia ai pe o kau kongu ia yang fa kalanga fo yang istangata. Ia ole natura na ole olam. Po le ase mele le I fea. E tau mafai ia le file e faleanga. Ia ona e tau ona. Ta pena I tātou wa o ina fa kirusian. Tātou ilona ola fa mangalo. Ia tātou onsai, tātou ola se o langa wha mawalalu, ia tātou tū foi lewa no le lausu, tai au, saulu e tai au. Tai au ia na e whaia leo le ita. Ai manaya se fau tonga le titi le. A whaia nai te, ia, manaya whaia tala na, I tala oi nei, I tala tai au. Ia na wapea, le lau ita nei, ia I tala, sa lo tala le silo matua. Ola auto fai o tala nei. Au te fai o tala tai au. O le mea moni ana le tupu la sumata por. Ele fa pe tatu e fai malfanga ia tatu. Io. Ia wai ele se ele hita I lalo lane. Mo ele. E o alta me titila. E o ia le hita. O manatu ai sila o matua vo ile. E no fal pito I luma le lotu. E tu ala alfa fia o tai au mata sauninga. E a upu amata fo I fatu tuanga le Pentecosto God is good. E alo matua ala pito I luma. All the time.
Ele o kele alo makua. Ele manga alo makua la vea langa. Langa all the time. Ele le kai au nga pe wakau. Pe wakau konga mer ko ingai foringa silo pako. Fiu le fai fea we. E alanga yupu ia. Alo makua la sama sanga ngo pikolo. Kai ala le la ko lo makua fa se apa ku ku. Wala au fea. Ilo al fea we lo longa le le. And if I told you, God is good. No. Yeah, I told my lom silo matua mai. Yeah. Not this time. I pay all the folk to Pelele, Peleanga, Elele yale atua. Yo, atawa. Ka wole ka fale kongo. Yo. Ya wai. Ele ai ase se uma le aso o fia. Yo. Ya ele si la manava. Ko fale ia. Tu fale tonu. Ya eles fale tonu malta. Ya umai. Ya mor fia. Ole sei tai dunga le pas. Ile mala le so kulunga. Le mo no fo ikalo E fai ole mo no fo. Ya al supokako. E man to walu le so supokako. E so le se kau la e ba ma ba ye. Tu sala ele o ita isis. Ala hikale ko supokako. Almenai tahua lava. Lo tato ngalo lu fatasi. Ia vai fola ita ye lota so manga ina ia faingo fia manga lu fatasi. Ina ia tato mo se tu no sanga le mu. Ia ole se fo e ita no le vai atu. Ola no fai se telefon. Ole tu le tanga matu. E tu tono pas. Yo. Sa na me te tau lava ona seu silsila ia. Ia ole se fo. Ola no fo ta falantam. Ale ni tu se tinapo se tamama tua. Ale ia fa peatu. Sa we si. To ule no fo le na sa ye le lo matu. Le tu maleanga e masaneiro tato uturo. Matan tau ngalo. Ia no swinga o tato ia ile ni vai tau. Ale fair and square ali tap. Ol tumo al pasi. Tau filo pasi. Lei pole. Allo. Ele e fatu mulia lo no fo tau lo na anga ilo pas. Awa e fo al pasi sel tanta letto. Ilo no fo. Io. Awa kusa peka ke kua ko I kau I kwai le fang. E kong ya lo pasi. E kong ya ko. Maltanga talen saufa. E kong fo pasi. Ai pe taona afal pasi se le tu pe afai ole stanga te ma foi mena su pokako wa foi la no fo no fo as wa man tuele so no pasi se tong a cha tau no turunga sawe e tu fai to ia pole sawe tu ai tu la va no ai tanga tol pas ai ono tatu tu no e fai le va felo lo e ala yo na tu le tanga tala ititi ai tu la va no ai tanga tamatua ia pole wa na le tu ai e a foi le malanga tu no pas. Ya, tal tonu ne vai tau se ato e fatum lia tatu pas. Tele tavale. Ya, tele tavale. Ya, ai na yo tatu ai no foi na tau mamau tua. Ya le fa nga mal pas. O no le. Wa mata na tumul vai son nei. Wa foi o le ko un kat pensi. Yo, lo tau ta pensi. Yo lo tuli mai la nai pas. Ya tau foi la ya pas tu no pas. O tasina me o tau se la ye de malo. Ma se lavan tanga luenga le. Ya, si le tau pasese. Lo fo le o fai ta vale la tau. Ya, a fai o le tato te va vai atu le lo pensi le ye. Ya, o ke lo ya Ukraine malusia por asa nga fai fe. Yo. Yo le afula le fai la to le tau ta pensi. Ya la to e no le fanupia. Ya ona na to I mar Pacifica ona to I Samoa. Sol minuto o tai nei le tu la lima. Na tu lava na umafta mai ni so tato paanga ile ngate samo nei lunga lupenga te fai langi alo vanga fe moli tai le malo tele so tato te do olo mai moina le tau tua le faka sa TV mana tu lava ia wa ba futa mai na yo tato ainga ya wa fu elo vanga fe moli tai mo na yo lato ainga I samo nei Anastasia Valili manu yel proclame lo fatu mai kila New Zealand va tai vetu tu alo fatu va be volto fatu o va fia lai. So vum dia to pola mar sunga ve fiau fa time por kalame ma ta go filne so fa mole ato lo fanga mo se utina peleni avanza lai mo so tato ai o mai le visa le mo al fanga mo ai o mai le langi fa tai fa ka sa TV mole o nanga familia le tua mo o tou ma le vala wina alo fatu
Malo fo matautia maunga lave ya le tusi mailo na auno ina la fie tatu pokalame le fiafi. O moli sao. Manuia lu pokalame lu afionga matamatatu e America, Portland, Oregon. Malo fo matautia, you are number one. Ya o la fa balo mai unanga le fakasa TV. Ya fe lava le tafa le langelo mau mai. O liana no foinga le malu, ma te ko filo pokalame lo fatu e vatu nei aliana le malu, ma le team ma le Sika SRE i katikati New Zealand. Fa malo atu ngā ia la tolo ngā luinga lunga whawai taimi. Ia suluama, wha lilo le ataua, ta alo fatu ta poala ma le sunga le whawhia au, pa longolongo atu i sale lunga, manuel pokalame alo fatu. Fata alo fatu mo tele i sala fai, Loretta seu fatu fatalo fatu pala mal sunga di fa fegainga alo fatu mai Manuela e tono New Zealand, God bless. Ya malo fo ya na efe mai good ya lo no fa ftai o le Mangai le leo. Lucia tailua Manuela le lua porkalame lo sa se lua el ne fiafi te pala ya mai Christchurch fa ftai. Ya le tu si me fole au mano fo ia fa tail ma futa mai matautia Queen na yo ofisa osa malaki fa ftai ya neta se ui ta lo falava i lo sunga watching from San Diego, California ma lo lava mo po kalame fa manuel le tua i lo sunga fa tail ma futa mai ya neta fa ftai se ui malo fo matautia maunga lave ya na lau soi mai ya malo fa tai moli sao malo la vai tapala sa le leva o istangata e mata batatu ia ai o foi tangata ia o lai moi ya Loretta se fatu falau ma fatu tua fa tai malo fa mnatu fa rosa moli au masiali ta lo falava la ofion tapala so mo fiau mo nia pro kalame alo fatu pro fio Melbourne, Australia. Ya o kuini na nai o sa malaki. Manuel le lua unanga le nea fiafi tapuala, malo so hatau Manuel pokalame sula ulama, te ngai ai maulua, alo lo fatu from Sydney, Australia, God bless. Moira, Tafa, malolo soifua malangi mamai au lua, malo pokalame, matapatatu nei sini au se talia. Ya na Farosa muli au maseli, na voi tu mailo na au. Alo fatfo ya atenina payali ni wama, mafuta mai wala. Ngalo en se misi se peti, soifu manuia tapuala ma le sunga le faifeau, na lo fatu Manuel pokalame o le fiafi. Malo faftai, le foi mafuta mai sunga va lotu levi, ia ina ile papovi sa fotu. Malo soifu lotu, foi avairili e sekia tau wao lange mamai do afionga, sa o leila va oe, faftai. Ngalo en se misi se peti, ke le foi lau ke pasi kumo e fuol pasesi. Io, ol mana le tupu. Ala leiben so I fo manuia ile lo sa se lua, alo fatu tatu kala mata ko fie faftai. Ya na mafuta mai foi ya malo fo matautia, aftai le mafuta mai, tato pokala melne fiafi. Frarosa mule masali ya amelungo le pasi atalu e tumu ato kukama ato tomato lo aile na yoi pasi samo ya o tulanga matautia na tele tama ai tono su tato tro to vao alo to pola e tele tu ai ngaita o lesi ia e ala naita o le ta elers pokato alo fo matautia malo faftai tai le mafta mai ya na mafuta mai kai fofo alsana ya mulisao leo po matou I was fumatasi PM night here in Portland, Oregon. Ja, malo faftai. Esta teletaida, shalom and talofa, alvanga molesta fa Lufi Hospital from Brisbane, Australia to fama o lua faftai. Le mole na alfanga mole unga lue fa mai Lufi ya. Taltinga faiva. Talofa I lo sunga se I fai mai a se lua fautuanga tangata I e fai mai si o matou sisinga fua nei New Zealand. O le se ki matou pe ale fua wa. Ma mau o le timu alo fatu mo lua. Malo faftai te tinga lama tafao le ifiso a tilua.
mo le atolofanga mo ainga i savai maupolu whaaftai. Yo o hani tu inga mala, whaaftai atu mo le pokalame mānai o lo matamata atu i Brisbane, alofa atu. Alofa aftai Filipo Sio, ma lo le ngā lua i lua sunga. Max and lima le ilua, ma lo le tautua atunu, alofa atu mo lua, ma le wha, alofa atu mo sopo, ma le whanau i Samoa, alofa anga mai a Max nei Sydney. Manu fau tepa, manu ial por kalame tapala, ma le sunga le whaafekainga, e whakasa TV e besta oe. Peti maratia e tu i tea, whata alofata poala, ma lau sunga le whiwhiau, ma futatu Wellingtone, manuia le afiafi. Manuia le afiafi, peti mara? Whaaftai. Toa i tai, ma lo le soifua tapala mo le atolofanga ina i o mātua i whaasto tai, ma sapa pali o le maftatu i New Zealand. Moana sini tautolo. Ta alofa lolo sa se lua matamata atu nei Reno Nevada, USA, a fiafi o la songfua, iwa, sfumaltolu PM. O toi titi lava o mātou i le fita la i le kaluni. Ia. O rino la nai matua taunga tā le tulangala o pensini. Lucia tailua, whaaftai tele le maafta mai, whapefoi New Afwalo. Mania tele prokalamta pala, ia malau soa, alufanga mai Brisbane. Alufatu na ainga i vainganga, ia masama o mawhaaftai. A te sa akai, ma lolo soi fumanuia i lua sa se lua, mo le pokalame le ne fiafi, alufatu Le loa loa. le leo loa America Samoa. Ia, loa na ia le stakist. Wharosa mulia masali, mulia tolofanga. Ia, mo le tutulua seveali. Ma le inga lofanga e watu atasi ma paleava. Ia, ma le whanau fetu, ma le whanau o to umalava. Le la lofanga i fastotai. Ia, ma ia Wharosa Brookfield i Melbourne, Australia. River full of soul. Manuia le lua pokalame, God bless from Asperton. Ma lova aftai peleti peni, ma naia le lua porkala matapatatu nei sini Australia. Keni, yo nā tana, whata alo whatu lusunga mana e po kalame, alo whatu nei o mātou a ingai manono, alo whatu nei sa napu. Ma lova aftai. Ma venga sa fai, alo le tautue whakasa TV, ya lusunga, ma alo sa nei aso. Lo whanga i moriatu i ainga pele, ili i sa leilua, ma vavai whalalili, a mese sunga le tēna pensione ma loloia whaunga ma whatua maima, matautia. Lo whanga mo whao ma sieni ma fui mono i Tomatangi, alo whanga mai Garden City i Christchurch, whaaftai. Yo kapeta vai ngafa, so i fua lau lei lua sa se lua, sunga le, ta puala ma le whaiwhau se ki alpo kalame, matamata atu i Timaru, New Zealand. Whailangi Flores, ia nae talo mailo na au, Ia o lama ta whaoli fiso ati lua. Mo le atolo whaanga i salamumu i atoma tui maseve, masikoti, se toki, pāpelu, iofa. Alo fatu i pango. Le mai pango le sunga lama. Mo le sa mo le atolo whaanga i so mātua ainga no whali i village, anti Miss Fofonga, ma anti Mrs. Pulola, timu sa whaaftai lava. Si malu wharaimo, ma lolo se maua i lua sa se lua, le whamalosi mafutatu i nei Henderson, au kilani alo fatu ka ples. Le foi wa to mai ya le fatuo simaru ya wharaimo ya mo tato po kalamo le ya fiafi. Suma le 1 minuta wa te nei le tulai lima, ya mai ya tua i tai, ma lo le onsai, ne ya fiafi lo sunga, Go Fast, God bless from New Zealand. Ala es leipen, fa mole atolo whaangai, si au mana mea ia pāline anadeo, leipen, ma si au whanau ia patisiana, ma kaka ngaua kaungu atu i Samoa. Ma lo whaaftai. Ia, awa ia tuile, penga te whailangi ua, loso minuto te nei le tulai lima, ia tato ia il porkalama lo sulu lama, ile mana vai o whau ngā luenga sa whengai malo tato o te doo. O le whamoe moenga lava lea, o au te le pulenga mena o whainga luenga le whakasa TV, ia maua le lao e le ngata i nā mai alo whaanga na i o tato o inga ia todo mao, ia e whapefo i se mātou whamalo atu i le soifua ngā lulua o le todo. A leu tāpena mai le sunga tio, mana i whawhiwhianga le porkalama le sulu lama maia, toi fo i mai lea whao o tato lo whaanga whemoli tai o le neia fiaf, usi mai ala mai moa.
Iusila sa fa'alilo lilo mo se fa'atasina Te alofa fia fai aina Iusila sa fa'alilo lilo mo se fa'atasina Te alofa fia fai aina Siva. Alô, alô. Amaka mai puente tela ya lai paka. Saya kaya kula kalai bagogo. Bale kau. Ora walu kare ko sau. Au ko sau. O que sau la ul forau. Ale ora ul kau. Mai o le mau, e tui tonga lea na wala au.
to malo tau ole a o alu o te le to e sau I sa ufia tau na phone Yo sai fo e kunga. Ai ola o e whaka. Ora wai maria kare sa boa. Sa vea ku vai rua. o tala ia na tu talinga mai e tua a ua whai langi lo lato o langa Minute le utai nei la fale lima. Ya walo ia le moto manono. Ya ile la tau whawhiwhianga o le sisinga fu o le nei tau sanga. Ya pe lava ona whailo pea ile te leo teimi. O le tātou sisinga fu a whatau ma le tau sanga fau. Ya ile aso tolu tasi o me lua whenua tolu. Lona winga. O le lava tātou te iai. Ia ile piliota o sisinga fu. Ia le pe na mai mo mai atu nu I stasi o whawhianga mai le tonu leo a pai manono. E sa wai atu ele tātou ala ata ia mo le poina o lātou whawhianga me se fwoi o lātou whamanatu ino le tuto tas. Ia a o tae au le a mata ele tātou pokalame la mo sisinga fua. Ia a whai o nei ei nuu mafia o anga ele whatino. Ya ole tala le no tatu ala ta mfai ona wala au mai ya mfai ona watu tama ma le uso e poina ya wal tatu programe le o famo mo la tatu programe o asolulu taitas ele ali amatal tatu sol pule ele afalvan ya au umal tatu programe na o tai ola le amata e
pea o faleu manono le am tai tai ia ai fai o nei ai ni nu mani a fioanga o tau pueni la tu fa mo ia wala mai ta tu alat o le tu taua ia o mesela fo ia la tu o mo na fatinoina wa ini so fianga mai tu malo sa fatino la tu fa mo ia manele i fai ona tau no tu ai ia la ata mai la tu ma nana le lei ona ta pena le lei mo po ini tu fatsia fa tu mai ta tu la ta mo ta tu por la melea le ufanga sole ma ta tu le po ata au ia ai fa malo tu ai ia ile au fai vole tu ro ma le fai fa tu anga ma le tau tua ma lo le lima ma lo le nga lui ia le fo wa manatu o ia ta to lo fanga lunga lo penga te fai langi nei o ta to ai ngolo mai moina le tau tua ia la to lo fanga fe moli tai mai mo nei matua ainga ia mai la to lo tapo ia tu io la to fanua mai le ia ma le tu nei ma lo tu ai ia farosa mu le maselia lo fanga mo ipenesa le tuolo ia na antisia mo imota ia mal totelo le ainga o su tama alo fatu mo auto uma na lo le haingol to lu Katrina la tele marina sending love ana ia familia anisi tau ma oi ia na vo e mai mo mai le ia fiafi ma avi saila faftai matulele an telea ma mea fatalo fatulu sunga Manuel Pokalame fatasi atu i New Zealand si umoleli ma lo levelo sai ni yaso ta manava mai Blenheim alo fanga bole tina pele ya peti si umoleli ia mai sapo e fale aleli sai mai tai mai ma lo sol tautua lo fatu mo lua i nei o taro i New Zealand faftai ula tau sanga ia alo fatu mo so mato tina Elena ngatolo ai malai ngatoi Samoa alo fa mo lu sunga el fafoino el Pokalame alo fanga vatu nei San Diego faftai ia na e to mafuta mai tai mai ia maluna aona ia lena to vao tu ya Josefa manuia le Pokalame tapala alo fatu mo lua alo fatu fo i mo so ai ngo malava i fusi safata faftai Daro Amoa sending love ia faftai mo lo fanga Daro e penesa fau Jacopo ia nai fa malo mai lo mafuta mai pango ana sa nele ba lo tau tu nu tapola male usafa fiau keep up the good work God bless faftai ana Farosa mule maselima na yer Pokalame la sunga ia fa foi tapala manuia le luaso alo fatu nga vatu nei Brookfield i Melepone Joseph Afa ma lo nga lu e lo sunga much love from Riwa Clinton Park alo faftai sila ia farosa lava le nai ma futa milava ele tato Pokalame le ia fiafi Katrina la fautele Marina fatalo fatu lo vaselua i lo fionga au le mai o lo moliato lo faanga i so mato no pelo sa tu milufilufi na yo tuanga ne pele ya ngalu tupu veilingia o pai tele fale o taala tusani finau sa tapuala o sati mani alo faanga mo tau ia samo atoa alo fatele mo lo moriel Pokalame mata ko fia faftai si malu faraimo moliato lo fanga il mato ainga no fali fa mole faftai alo si malu after tele le mafta mai le tato Pokalame farosa ia na mai le farosa mo tato ta Mara Stanley so fu maua malange mai o lo fionga manuia tele tiute mangaluengo le ne fiafi alo tele atu mo lua fatasi atu nei America Samoa fatal fato America Samoa tula menua ma lo le lange mama taulango Pauniu fatal fato pala mal sunga il fiau fakasa TV al fato mo tau ai o mai Samoa ai silesio mato tinaya lo vine no o Pauniu i vai loa i faleata faftai moana suisala sipa ma futatu i America Samoa manuel lo sa se lo le ne fiafi faftai moana le mafuta mai manuel foi fiau ma ngaluengo fe na ai e lo desea lava le mai mo mai o farosa tesa le tele sekia musiko le uli mana ia pesa el Pokalame ia taulango Pauniu
manuia tele po kalame whakasa TV mai Brisbane e Queensland e Ausetalia. Yeah. Darrow Amoa, say hello, yeah, whaftai. Lillicent, Millicent, la uli vangana. Po vangana. Talofa matangu fiel po kalame whatasi atupea mai Manukau Heights in New Zealand. O Freedom Rene Savea, soi fomaria mai Melpone. Niu afualu, whaftai tele mo po kalame, o mau atu aise avanoa, e mumuli atu eo matu ulo whaanga ne eo matu ainga. Whamanuia tele, ili lua po kalame, go fast. Kau la moa, ia, ole nae, a mailo na alofaanga, lovely, hio. Wa in lam mai, il tato po kalaba lege fiafi. O lima malala, malolo unsai, lo sunga ili nea fiafi matangu fie, le alofa maleanga leo le li, mamuli atu alofaanga seo tina, mana iyo wa inga umai sa fotu, whamanuia le li, itiute, ma whaiva olo olu whianga iai, mai Anchorage, Alaska nei. Ia, malo Anchorage, Alaska, malo lava, lua fitu a foa Peterson. Ia, whaftai tele, malo le mafuta mai, whapaia puleai, pele na tete mataio, soi fomonia i go sunga, ne tu la leaso, alo fiteleatu mo olua whaftai. Ia, ma lia Nicole nae, o vai atu ile, lavili lena mai e stasio tato pang. O yo tus pepa, tun mfono. Ta alofa ilua sa se lua, ma lo le tautua atunu. Ia, sa alo sunga, o le suia o le, ia. O le, mana tua ile. O le suia o la e o le supukako. Ia manuia tau taimi o le tautua, no fatu ka place whaftai tus pepa. Ma lo whaftai tus pepa. Fasolo mai pea tātou lo whanga. O nawa i lunga o tātou lo whanga i lunga lo penga tawhailangi. Ia. E tau whaisi tuailai titi o le maua mai e. Ia. Lupe matasila. Ma lo soi manuia lo vase lua. Howick i Auckland. Manuia por kalame whaftai. Ia e penesa en whau Iakopo na e si mailo na au talo mai i Amerika Samoa. Ia Waisaki, ia malfatu mumu, peleti peni, mamuliato lo fanga, masio mato nu pele, ia pai monono, papea il tato otu nu pele, God bless. Waisaki, ma lole soifua lua vase, lua whaftai. Jovi Isaac, ma lole soifua ma whaftatu inei Vaisingano. Low City. Vaisingano ngā tai. Whapaia whipuleai, ma lo lava e whakasati vil tautua tunu, a me se foi se o tatu malo sa mo el famanatuina o leono sful tausanga vi eleli alo fatu mo lua sunga God bless o maluhani i lep so i fomonia in lua sa se lua tapala ma sunga fafegaiga God bless faftai pele na tete matai o mana el pokalame le ne fiafi tapala malo so faftai matai Taine la wina Yupeli, Manuel Pokalame from Sydney, Australia. Susana Mikaele, Manuel Pokalame tapuala malusatau alofatu. Paftai Susana, aftai tele le maftamai. Ido afionga ya and God bless. Ya lavtia, malole soifolo sunga alofanga mai Amerika Samoa. Solai kalolo solai. Alola mo proclamate ko fiero fatele mo ulua le matamatatu nei Melpone. Alola tamai. Ia o se o fale fana e il tatu suile nai alofa mai. Ia fa aftai tele le mafuta mai. Yo epi. Pele natino. Le taino ripi. Ta alofa te pala ia malo sa se lua. Ia fa malo atu le taino ripi. Ya tautai malo nga lue malo tawatai manuia lava tar klama le fiafi ma aftatu nei Wellington e God bless faftai faso 5 minute wa tai nei le tu lai lima ile mai mo fa fonga lo tatu tu o le tautua le fakasa TV ya manato le fo tatu le lata le vainu ya wala tatu tapo inga fiafi ya lava ina tapena fa le nganga lo tu fa fonga mal tatu va vai ya mal sila mio Samoa
ia e ala I sao tu pulunga talvou fa pe foi vinga le tua ia tali tu lai ono tu lai mai lo tatu to fil nefef tamat tatu to fil nefef o le sungal toina ia taisa I apo ma le kalesia fakasai sa tu malufilufi o ia le ala Fia ngai mal tātou tā po inga nea fiafi ia, le a se upu tau muli mo tātou, se fe au whale nganga, ia au se talo mo lia foilu mo lia tua, e talo sia ilo tātou tunu, ma whaftai foilu na lofa mo na ngalei, ia e peon sau nol sunga ata pual, ia le ato mual tātou tā po inga I sao tupulanga talavou, ia e au na tā pena o tātou loto, ma ngang, ia whatea la wita, ia au ngan ia sao tupulanga talavou, whatea ila wita, ma le nea fiafi, ia ta pena mo le tatu whinga lotu le tūrai ono, o ta pena mai ele sunga ia taise I oapo sunga le toina. Mai ele tātou tapo inga fiafi e toi tari mai le tātou polkalame mo le mai moanga le turo, e le ngata o lo whaanga whi mo le tai wha wau, ia whapefoi niso whalinga ua tauno mai. Ia leu ta pena mai le sātu pilanga talavau, ia walau mai moanga I le rei tulau, sumai ele mai moanga.
the rivers of Babylon, there we sat down. There we will, when we remembered Zion. By the rivers of Babylon, there we sat down. There we will, when we remembered Zion.
O le a tātou tāpua i atu I le tua I le nei fiafi. Na whai atu leo Peteru ia te I lātou. I nā salamoia. Ma ia taitasi ma papatisoina o tō umai le suafa o Yesu Keriso. Mo le whamangaloina o ngasala. O na maua le o tō o le mea fua I fua mai. O le nganga pa ia lea. Se o tātou te talo. Le atua e lo mātou ta māsiri siri e se. O mātou pūno nau e whātu I lau whio. E ala atu I le nei tāpua inga. O lo whasala lauina e le televise a lau kālesia. O mātou wala au. Ma whātonga I lau whio. Ina seililingi I wholo a nganga pa ia I lunga o I mātou umanei. Whātasi, ma loa tunua ma whai o na maua mai le nei whasala lau. Ina ia mātou tāpua I atuai lau whio I le nei tāpua inga I le nganga ma le whamaoni. Ma ia I ua tuai le nei tāpua inga. I le vi inga o lou lava suafa. E ala lava ia Yesu lo mātou ali la mātou te talo. Amene. O le whaitawina o le tuspa ia. O le tusfilfilia o le nei aso lo iai le whasolonga le tus whaitau aso. Tusi o ngā luenga o le mta upo e lua. O le whaiupo e lua sifuluiva e le whaiupo e wha sifulma le lua. Au te whaitawina le whaiupo e tolu sifulma le fitu. Se ia whangata mai le whaiupo e wha sifulma le lua. Whaafunga maia o awhionga pa ia alo tātou o tua. Ua whaalongo mai lātou. O na tuia lea o lātou loto. O lātou whai mai a Peteru ma le au apostolo uma. Se mai le au soe. Se ase mea mātou te whaia. O na whai atu leo Peteru ia te I lātou. I nā salamo ia. Ma ia te itasi ma papatisoina o tau umai le suafa o Yesu Keriso. Mo le whaamangaloina o ngasala. O na maua lea e o tau o le mea fua I fua mai. O le anganga pa ia lea. A wā o ia te o tau ma o tau whanau. Le mea wa fola ina mai. A toa ma e o ma mau malava. O I lātou umai wala wina e le alii lo tātou o tua. O isi upu foi e tele na ia moli tino atu māpo apo ia tuai. Ua whape atu. Ia whao laina o tau aile nei tupulanga whapio pio. O na papatiso ina lea o e na la. Natalia la na upu male fia fia. O lea aso foiwa whao popoi na ai. Pe tolu afe o tangata. Ua tu mau pea I la tau I lea o aonga lea o apostolo. Male mafuta whatasi. Male tofinga o lea retu. Matalo talonga. Whamanui mai lea tua ia I tātou e ala I lo tātou whaitau ma whalongo ia nā whionga pa ia. Ia tu mau pea I lea tua lona lava vi inga. Nei e o I le whawawau e whawawau lava. Amene. Whaonga ina e whaima matua mo I tātou I le nei e fiafi. Le whaiupo e whasfultasi ma le whasfululua. O le ngā luenga e lua sa whaitawina. O na papatiso ina lea o e Natalia la na upu male fia fia. O lea aso foi, whao popo ina ai pe tolu afe o tangata. Ua tūmau pēa I lātou I lea o onga lea o apostolo. Ma le mafuta whātas, ma le tofinga o aretu, ma talo talonga. O lea aso foi ua whao popo ina ai pe tolu afe o tangata. O le manatu au tu o le nei aso lo ia I whasolonga al tus whaitau aso. O sui fau. O sui fau. O le launga a Peteru. Ma le langona ina I loto ma nganga o tangata.
O e na whalongolongo ai le nei launga lo loto a le apostolo. O le tū le nā, o lea o lo tau whamatala-talaina mai e luka. I le vaenga o lana tusi o ngā luenga. Lea sa o whaitau ina atu sona vaenga tātou whalongo iai le nei saulinga. O se launga e le i tō whatu i moana ina. Ai o se launga na avea o se whatu na pa u atu i se ele le lei. Na tupu maola ma fua mai fua le lei ma le matango fie. O se launga na matua ngoto ifo i loto manganga o le toa tele o tangata na whalongo longo ai. Ma fua mai ai le talitonu ma le whatua tua i le keriso manu malo. E uila mai na fōringa a musia le au apostolo. Ma tusi lima nisi e toa tele o i lātou sa au ai. I le nei aso whamanatu tele o le Pentekoso i Jerusalema. Ona o se vainga o fōfongia na mori mawina i le au apostolo o le tau talainga ngana ese. Peitai na avea maafuanga o se launga na whama ite le nganga o le atua. I lana wauna o Peteru na li liwi na ai loto o le toa tele. O e sa whalongo longo ai e avea ma kerisiano whamaoni. Le lawa o lo manino mai le mori maua luka i se vaenga o le na tusi o ngā luenga sa whaitauina. Whai mai a luka. Pe tusa ma le tolu a whei lato. Na li liwina ele nei launga matango fie. Ma avea ai lato ma suifo mo le kalesia a Yesu. O le ngata ina li liwina. Awana unau mai fo i lato ia Peteru ma le au apostolo. I se mea lato te whaia. Ina ia avea ai lato matangata whamaoni o keriso. Ioe, ua longo i loto, longo fo i nganga le whiau momoli mai o le talalele. Ona nau lea e fia maafuta atu pēri keriso manu malo, e ala i le whātua tua. Ua tali atu Peteru i lo lato manao i lo na whape atu. I nā salamo ia, ma i e taitasi ma papatiso ina outou, i le suafa o Yesu keriso. Mo le whamangalo ina o ngasala. O na maua le o tō o le mea fua i fua mai. O le anganga pa ia lea. O le upumoni. O se tala fia lea mo Peteru ma le wa apostolo. O wao lele wa mori mawina ulua i fua o le ngā luanga fola o le tala lelei. Ia maua anganga o tangata mo Yesu. Ia whaola ina fo i anganga o tangata. I le silisili ese o le whaola tanga lea tua. E ala ia Yesu keriso. Lona maliu ma lona toe tu. E esele matango fia o le nei vainga. Pea vava ai pea iai whale mafau fau. E tusa o le tala o lo whamatala ina, e le tuspa ia. Whao Sofia langona e fia whaitau, ma whaitau pe iai. Ona o le tangata nālu atu ma lona tangata tuai. Ai fo i lona ainga wa avea matangata fou mo Yesu. E leina ona avea masui fou mo le kalesia. A wa avea fo i matangata fou mo Yesu. Ina wa sala mo mai ana ngasala ma fatua tua ya Yesu keriso. Le ali o le manu malo. E le ialu lava i le kalesia ona o se isi lava mafuanga. E le ai lava. Wa avea masui fou mo le kalesia. Ina wa moni le alofa ya Yesu. Wa fatua tua ya Yesu ma la fua ya Yesu leola na te pule ai. Wa fai mai le mori mau le tuspa ia sa fai tauina. Wa tu mau pea i la tau. I le awa onga le awa apostolo. Ma le mafuta fatas. Ma le tofinga o le areto. Ma talo talonga. Ioe, e lei toi fo i tua o langa o i latou nei. E tusa ma le mori mau le tuspa ia. A ua o pea i luma ma le fatua tua. Ua fau ina ai o latou loto maanga. Ua avea i latou matangata fou mo Yesu. E latu i le kalesia. O le fa poto potonga lea o tangata ua alolofa ia Yesu. Ma tali tonu ia te ia. Le mamalue o le kalesia. Ai maise o Samoa ma lau whafufonga i le nei afiafi. O lea foi le whamanatu mai o le tala lelei mo tātou.
ma le avea ai o i tātou matangata o le kalesia a le atua. O le avea masui o le kalesia. E le na o le auai o le tino, a e pule ai sa tani le loto. Wa lewa o na alu le isi le loto. A e lei avea lava o ia matangata fou mo Yesu. E ala i le sala mo mai ia na angasala. Ma fo i atu ia Yesu, ma lona loto atoa. Peita, e iloa wa avea i tātou masui moni o le kalesia. Ina ua moni lo tātou alofa ia Yesu. E ala i lo tātou salamo, ma whātua tua ma le whamaoni ia Yesu, le ao le kalesia. O la Peteru ia i lātou, ua fia avea masui fou o le kalesia ke riso. I nā salamo ia, ma taitasi ma papatiso ina o tau i le swafa o Yesu ke riso, mo le whamangalo ina o angasala. Le ke riso na whaali ai le alofa la vea i o le atua i le tangata angasala. Ina ia whamangalo ina ma ia whaola ina ai. Ina ua maliu o ia i le sātau, ma toe tū mai i le oti ma le tūnga mau. Amen. O le a tātou pese i le atua o le pese wa saunia e le au whai pese. Pese wa saunia e le au whai pese. Tātou pese ai. Yeah.
tātou whamaulalo I le atua I le tatalo. Tātou ifo ma tatalo I le atua. Ua mapuane le lautele o lo atunu utama mai I au mga luenga o le nei aso. Ua taliu fia foi whanau I o latou ainga ina ua mai awa onga sa whenga iai. Pawhitai le atua I lo whatasi mai ma lo lango mai. Ana le se no lava lawa fio na ia te mātou. Se manu e le tau I manu fe au mga luenga ma fuafuanga o le nei asu. Ai mai se foi o awa onga I whanau. Pawhitai mo le ola. Pawhitai foi mo le malos. O mawhai ai o na whatau nuu. Ma whatino mea umana manatu iai le nei asu. E le whangalo ina foi le mātou whawhitai. Lo alofa ia Samoa mana sa ilinga. Mo sona malo tuto atas. Na taula mua ai to atele o mātou mātua. Ma taitai o Samoa o tofu whamai I o latou tunga mau. O la latou sa ilinga malo. Lea ua manuia ma saoloto ai tupulanga o aso nei mātai au. I lewa mātou whamana tuina I le fia le nei whamoe moe o Samoa. Na tapena ina e lawa fio. E ala ina o mātou tua au to whamai tia sa. Ina ia ola fia ma ola saoloto o na tangata. Pawhitai mo lau tuspa ia. O au lawa fionga mamana. O au maiaia o onga mawhatonunga. Ta iala ina ai mātou I le mātou sawalinga I le nei ola. Ina ia tau I manu, ma le ola e whawawau. Pawhitai mo loa nganga pa ia, o le whesoaso ani sili mo I mātou I teimi uma. Māso uma o le mātou ola. O la mātou whawhitai e sili me o malawa, mātou te manatu iai. O le mātou whaolatanga na e saunia, e ala I le maliu ma le toe tua Yesu. Le tuai, ia tu maulawa I lawa fio lo lava vi inga. Ne ia o I le whawawau lava. Le ali ia le atua. Whamanu ia mai lo atunu Samoa. I tau mawhainga uma o tau mawhai I ai le malo. Mo se manuia o Samoa. I alo whalawa lawa fio ma lango mai I ai. I a taitai pea lawa fio. I langona o taitai o Samoa. A wā o lawa fio e tonu ai, ma sao ai mea uma e whaia el tangata. Ia mana tua ina pea I la tō wala uina, e whai mataitai o le nei atunu. O lawa fio na wala uina, ma filifilia I la tō ia tō finga. Ina ia tali atu I la tō I lo wala au mai. I le wha maoni ma le alofa moni I ate oe. Ia wha manu ia tele lawa fio I le ao le malo malana masiofu. O le fono asui tofia malona falitua, o le tamaitai palemia malana kapeneta, o le fofonga fetalai ma le palemene Samoa. Whamanuia I whamasino sili, ma le ofisa o whamasinonga, ai maise o Samoa o aho. Pe soso ani maila o fio, I le soifua ma le ola whalea nganga o le nei atunu. Ia nofo tupu pea la o fio I loto ma nganga o tangata uma o Samoa, e mau ai le whealo whani e tutu whaatasi ai, e atia e lo mātou atunu, ina ia manuia I la le tino, ma ia malosi I la le anganga. Whamanuia mai lau a fio, I la ofisa whaasala lau, o le televisia lau I kālesia, ma la latou ngā luenga o le whaasala lau ina o lau tala lele. O la mātou toi te talo le ali ie le atua, ia ia lofa lava ma whamangalo mai mātou, ona o le tele o le mātou o la ngasala I o luma. O nisi nā o mātou te talo, pātasi ma te talo le leoa o lo I le loto o le tangata lava ia. Whaia pe iai lo whina ngalo, a ewa lava o mātou loto. Lo lava suafa Yesu o mātou te talo atua I nei lava. A o le manuia ma le file mu, le alofa sili esi, ma le maftanga whai pea ma lau fio le atua le tama, le alo ma le ngangsa. Tu mau mai lea I mātou lunga, ma lunga o lau whanau I le lalolangi atoa. Le nei lava aso, maso uma e o I le whawawau lava. Amen.
taimi te tasi me lafa minute o na afa leo le tulai ono. Ia ua mai moa ma whaafonga lo tātou te rau. Le nganta le sao tu pulanga au foi pese mo vingo le atua. Ia au le whau tau mori mori o le tala le lei. E pen tāpena iai le sunga le toina. Ia ua tātou tāpoi ngā whiafi. Tau mata. Whaftai le sunga le tofi, sunga le toina, mo le tapenanga le nea fiafi, o le whiau whale nganga. Ia tō mtawina ele tātou whainga malanga le neva yaso. Ia o le manatou tu o le nea fiafi pe on tāpena le sunga le whiangainga, po le sunga le toina o sui fo. Ia o le tātou te iai lava le Pentecosto, le vayaso le Pentecosto, po le fia e o le ngang paia. Ia sui fo, ia o le tātou talitonu, mo le tātou whatotua ia, e ati le aunu whapopo ia sui fo mo le tala le Yesu Kiriso, po lana e kalisia foi. No winga, ia. E au ngā foi le o mai foi o sui fo, e tutonu, tātou te iloa e foi le meo tātou palasi ai, ma le meo o lo tātou pa uai. Ia tātou te iloa e foi, o ani tātou a leo mni o tātou vai. Ia au ngā foi whautua mai o nei o tātou sui fo, tātou te iloa i le mea tau na whaasao, ma ngai ilum, peo na iele le vaita. Tau o tele le tāpenanga le sungal toina. Ia wal whafonga maua le kānesia ma lo tātou te rau. Ia mai se lava o le nei vai tau. Ma lo atu le tāpena. Ia o le talo lava ia ina ia whai le mau tele. Walo lo whenga iai. Ia ma le tinao na ngā ruenga. Ia i le tausinga o le kānesia whape fwoi pulenga. Ma lo atu le ngā rue, ma lo le tautua. Ia ma lo fwoi le. Pai ia le au whai ngā ruenga. Ngai matapo inga le ngata tae mo le fiafi ia o fanga solo mai pea ia wale tapenanga falenga mo le kalesia male todo na tau mata le fa ia ina tato falinga ia wale sila fia malo le todo e o simele mai mo maia ia ona fa fianga le solo lama ia ona to fo me fo ilo tano klabe fa o tato lo fanga fe mo le tai ia male fa malo le manava o fe au mangaluenga le fefile le solo usuma ia le mai mo Paasisilanga man matanga luenga tina matama itai atina e afio anga manga fiso tai Toe whaasalala wino awa no whainga luenga mo ofiso I tumalo re-advertisement of vacancies for district offices e whaasisila atu ma le whaaloalo ua mawhai nei ona toe tu ina mai talo sanga mo awa no whainga luenga I ofiso I tumalo taitasi ua ta uailano mo upolu vai maunga numera mua, vai maunga tolu, vai maunga wha, fale ata lua, fale ata tolu, fale ata wha, sanganga mua, sanganga tolu, sanganga wha, a ana lofi lua, a ana lofi tolu, a ana lofi wha, a inga I le tai, loto whanga, le pā, a le patai tu pai lunga, a le patai tu pai lalo, ano ama a mua, ano ama a lua, le whanga ma fale ase e la, masawhata mua, Mo savai, whaasale le anga numera mua, whaasale le anga lua, whaasale le anga tolu, whaasale le anga lima, nganga e maunga mua, nganga I fo maunga lua, waisinga no mua, waisinga no lua, ala ta waisisifo, sale nga mua, sale nga I lua, satupa itea, mapalauli mua. O pepa whaatumu, application forms, ma pepa whaamatalanga o tiute, job descriptions, o le ama watu I matanga luenga o tina matama itai, a tina e wafio anga manga fiso o tai songi mo o polu, a o sale lolonga mo savai, mo talo sanga uma satu ina mai mo I tumalo, le safa angata I laso no me lua fe lua se fulumale lua, lo fa anga ina pea ma ilema o mia na to talo sanga mai. Previous applicants need not to reapply. E tapunia uma talo sanga mo ne ia wanoi le aso wharaile, se fulu fitu o uni, lua fe lua se fulumale lua, le tu lai whai le afiafi, ma ia mauti noa e tu ina mai vaenga wata ua ilalo, mua pepa whaatumu, completed application form, lua whaamatalanga I vaenga mo mia, responses to selection criteria, tolu, kopio whailonga matusi pasi alo ia, copies of qualifications and trainings. Monisi whaamatalanga I fia malamala mai, whaafisota I mai ni matanga luenga I le telefoni, o wha lua fitu lima lua, lua fitu lima tolu, walu wha lua iwa fitu ono, pole emaili mai emaili nei, mo le tuina ato pepa whaatumu, elwalese@mwcsd.gov.ws, pole mwyawa@mwcsd.gov.ws.
Ma le whaaloalo lava, Dr. Mema Motusanga, Ofi Cecilio Pulenga. Whaasalonga o le whaorwhalenga o le wharesā e whakasāsa le aula savai. Tauto ia le whituuta ma le whalasa e peo le upu i le motusā. Wapa ia le vaea o le maru le aveseo Samoa mai le vau e o lava le iunga o mea uma. O le upamoni Samoa e te liu lava i le vaatele ai atu pole i le vasitele. Hawa e poto lava le tautai ai seila na atu yama. O le mafuanga leo lo mātou alo tuangan. Ma faa ala vaa i tai masa so mātou leo. Hawa e se taitalinga i la o tau fita faa fonga. I lo mātou leo e tau alanga nei. Ai Fatima ngalo ia le awa o whaiumu ma le tau talanga ma sala milianga. I so mātou leo, se i whailo tu tau o lo tātou wha moi moi. E pei o le tau tolo ai tua, e tu salava ma mafu anga le ma arfia, wha pewa vao le wha mai. O le nei wo o ngatasi le futia ma le umele e pei o lea mua ngana. So mātou taofi, ma au lape le vao o le tātou malo. E pei o no ua tala ina nei. O tono ina le whau, e le tō whāma le whau tau tanga, le tātou e kāresia i sale au nei, i le su o le sunga le whawhengainga. Tai nane le a fio tau tai o le fue, su tau ili maupu, a fio fo i sa pesta ma usoli, a o se whau tau tanga i a sale au na matua mana na whātu whunganga, ma i le pule. O lea wa atofa le asurulu, aso valu i uni luafe lua, male aso tofi aso ivo iuni luafe lua e whaataunu ina ai le whaapayaina o lo tātou malu tā puai i lo tātou nu nei sa le aula. O le porkalame, aso valu o iuni luafe lua, tali ainga, talinga o tālolo, ono i le tae au, anga i le ono i le afiafi. Ma le posiva, fitu i le afiafi, anga i le sefuru maritasi i le afiafi. Aso tofi, aso ivo iuni luafe lua, whaapa ia ina le maru tā puai iwa i le tai au. Whaalolonga, sifuru lima te aere sifuru i le tai au. Luru au ma whaatua wha, sifuru lua i le auri. O le mea lea, sunga i te maore karesia ma wharatua, sunga i whawhiangainga ma wharatua, ma manu le maalo le nofo atoo, paoloe, ma o mātou ngafa silsili i langi. O nai o mātou wō mai mai masani. Tai nane o nai o mātou ainga mātou te tiu ma maruai sa mua nei male ke lope atoa a fio maia, su maia, tala maia ao ma sopo mai. Tātou mafuta, ma ua whaatasi e māma a venga si iai le nei wha moe moe tāua o la tātou e kāle sia mo tātou nuu i vai tutu nei. Whaafitai tele. O la mātou talo, ia tau taile atua o mea uma. E ta ina lo o to so fua ma so mata wola ina ia tato wa udia fa tasi ai le aso i le manuia mai lo tato matai sili langi fai ai lava mani minga tele sunga i le fai fiau pe naia se mokoro mali e kale sia i sale aula Faasisilanga man matanga luenga tina matama itai ati na e afio anga manga fiso tai. Toe whaasalala wino awa noa whainga luenga mo ofiso i tūmalo, re-advertisement of vacancies for district offices. E whaasisila atu ma le whaaloalo, ua mawhai nei ona tautu ina mai tālo sanga mo awa noa whainga luenga i ofiso i tūmalo taitasi ua tā uailano, mo upolu, vai maunga numera mua, vai maunga tolu, vai maunga wha, whale ata lua, whale ata tolu, whale ata wha, sanganga mua, sanganga tolu, sanganga wha, a ana lofi lua, a ana lofi tolu, a ana lofi wha, a inga i le tai, loto whanga, le pā, a le patai tū pai lunga, a le patai tū pai lalo, anoa maa mua, anoa maa lua, le whanga ma whale ase e la, ma sāwhata mua, mo savai, whaasale le anga numera mua, whaasale le anga lua, whaasale le anga tolu, whaasale le anga lima, nganga e maunga mua, nganga i fo maunga lua, waisingano mua, waisingano lua, alata waisisifo, salenga mua, salenga i lua, satupa itea, mapalauli mua. O pepa whaatumu, application forms, ma pepa o whaamatalanga o tiute, job descriptions,
O le ama watu in matanga luenga o tina matama itai, a tina e wafio anga manga fiso o tai songi mo o polu, a o sale lolonga mo savai, mo talo sanga uma sa tu ina mai mo i tu malo, le sa fa angata ila so no me lua fe lua se fulu male lua, lo fa anga ina bea ma ile mo o mia na tu e talo sanga mai. Previous applicants need not to reapply. E tapunia uma talo sanga mo ne ia wanoi le aso wharaile se fulu fitu o iuni lua fe lua se fulu male lua le tu lai whai le afiafi ma ia mauti noa e tu ina mai vaenga wata ua ilalo mua pepa whaatumu completed application form lua whaamatalanga I vaenga mo o mia responses to selection criteria tolu kopi o whailonga matusi pasi alo ia copies of qualifications and trainings. Mo nisi whaamatalanga I fia malamala mai. Whaafiso o tai mai na matanga luenga I le telefoni o whaalua fitu lima lua, lua fitu lima tolu, walu whaalua iwa fitu ono, po le emaili mai emaili nei, mo le tuina ato pepa whaatumu, elwalese@mwcsd.gov.ws, po le mwyawa@mwcsd.gov.ws. Ma le whaaloalo lava, Dr. Mema Motusanga, Office Cecilio Pulenga. Malo lavale, fa fia. Ole au mane mar fa mo olas. Ya ma war fia. Ele o se aso fa no le aso fia.
Pasolo minute wa te ni le tulai ono. Fa fianga ole. Tu to tasel neto sang. Ah. Le mana ya tau mate la wa mai. Ai. Se pula ka kai langa siva. Siva mo vai le na ah. Mana ya foi le to nga fo. Ya ole peona ta me tau tu. Tanta fasal la fai me. Ole asonne. Ole asofia. No winga. Sa uma me ah. To lua. Awane ia se fano no lai mama sale ona ono sutau sang ele tau sang light ia fa ali fia ia ele to no fo polonga ele to lalo foi on va inga nisi atunu ia loa sa ili lava sa tonga so tatu tunu fa lo ngatu tau mate ele fa mo wa vai lele tatu va ia mama mo mai le tunu pe ia le tongo le sfroile ya le tongo le fa pe lato talo mo le sfroile ia fa ta se mal le lato foi se singafo ya wala fa nga solo la yo afala al balu il taeo ya a mata le fa mo o le tong ala so taeo me le stofi pe na fa ilo atu le tato falinga ya le fa mo o le fa ka sai saleula ya awone ngalo ya to e me se lo fo tam fa na le kanesia asa tala fia mo ila to ye tuno mau o lo mfana winato le tautua le fakasa TV ilunga la le tu lau le kanesia ya na ngalu ele o poeta ia mo le tu fantasia o le fa mo ilunga le tu lau le kanesia fakasa saleula no wingo le ale tu langa le ia ko tamfa na po tamfa ala lo sa no langa mau mai tala mai sa vai me fa ftai le auto va lo tu ma sunga el cano non to mo voia lo nga sa ala tala na ese sele me sa no se fa tala e mau le tala pe a foi mai le malanga ai o le tulanga le na ya le titi langa fa ftai tato sponsors ya me se fa la tato tu no lo tu mai la to lo fanga no tu mai la to lo fanga i lungo lo penga tu fai langi ya foi o na fe ya se fa talanga ya ma to lo wina ni so le wa ma fta mai au le taulunga ina le tatou por kalambe o le nei fo ya fefi fa malo tuai ma fa fta yatu ia ina yo tatou tau ainga o lo o mai mo mai daula amoa alo fatu na yo to fa fine ma matu ainga o malava ya namula ulu aso pesio le vila lo vaya ai mai se ya aso levi ila lo vaya ai mai se sunga jacono ya Alfred Filippo Wolf ya ma Filomena Wolf i fale alili fa aftai mo por kala au lelei i lua fionga o ne ngalo tal sanga mo se lua i tula le sale pule fa aftai fa rosa mulia masali mulia to lo fanga mo la sunga le pikopo e perona mal faltua mal fanau lo fat fo ya fio ma makulata mal fanau la wano ma suneata fido rose o la to umanai fasto uta fa aftai lavtia co fast Tavita Stowers fetau ile neile ma nava mai ia ai sauloa male por kalame soi fo manuia ia malol tau tua via le lofo le tua alo fatu mai Brisbane tera mo na ma futa mai foi ia na faftai mai malngal wenga faftai ia o leri la faele tu lai tete tua ilunga se tau pena tete matai o fa mole mole atolo fanga ne ai nga umeno fale i sama me i fanga loa New Zealand Australia po savai alo far foi fainga malo o tulai mai alo far foi ai ngai tutuila nei mo le ato foi mo alo faanga ia i lau sunga ia malo swatau kat place fa tai pela tete aftai le mafuta mai matayo fa solo tato lo fanga ya miu amosa manuia sounding on le fafi laina tu young watching from Sydney Australia miu amosa o lo mafuta mai fo ile ya fafi ya nisi ona ya tato paanga
o Thomas Sir Akoi. Ria po kalame lo fatu mai Strathmore in Wellington, New Zealand. Fetua tala lei hallelujah, praise the Lord. Pa tai mo le po le tua ma waile malosi o le loto. God bless all Samoa. David Miller, fa after tele le ma after mai. Le foto e ma futa mai a fa pa ia fe puleai. Alo fa tele atu i se onu o sa tu me lo filofi. Ai mai se le sunga fa fa renga ma fatua. Si o anga i malo, whaftai mo wha malo si, whamunia le tua le o nanga le nea fiafi, e whakasati vilua. Whaftai sio? Ma whata mai ula le tā vita tuinga mala, whaftai mo le upu tāua le tua le nea fiafi, mo moli ina mai e lana au auna, ma lol tā pena mo le finangalo le tua. Miu a moa, a mosa, ia o le a mene mai. Yo kapeta vai ngafa, ia o le foi e wha a mene mai foi. Le atenu ripi, ia whapefoi la le tavita, ta lofa le usunga, ia whapefoi ta puala, soi whamuria, ma ia foi le sisino le fuo, le ono suto sanga le whakasa, po se sei mangele sai, i lumo la tu lava malu malu, ave le whaaloalo le sunga le whawhenga ia Reverend Victor Powesi ma le whatua, ia Salome, i le tina matua le kalesia, e sisina el tanga vai o Samoa, ia peti lale. Ia utuna se ese pui pui tau. Ma lota pola ma lau soa tau, ma na ele lua pokalame, alo fatu ka plesi. Ma lo whaftai. Yo le ata inu lipi, ia na ata mai, ia. Yo asa i sako, ta lo whai o sunga al whanga e mo ainga ine yafu, sa tu ia tu sa vaifa pe foi so mato ainga i pango pango. Sa ngai mel tapo inga mato lo whai vai vau ngā ruenga i Starkist, e vatu i pango pango o manuia lava le whiawhi whaftai osa. Yo, Jovi Isaac, mo le ato lo whanga le Magic Taxi Stand, mo lo sunga. Oh. Malo Malo ia fatalo fatia tu tu malo nga lulu malo le tu tua malo fo tatu tu o lo tal fatai ia tu tu na le Magic Taxi Stand e te vala o ia awala o femalanga inga le taula yo wa to e fitu minuto na talo le fitu tau mate yo na to le fo ua la lata le vai no wale fa ma eno tat klame fa te tele le tu tua ia ana tatu paanga o le ua foi na mori o nei tau tui moto malau yo whaftai le tau tua le MC o whapia SOS ia mal papa instant koko ia mwhai ona au ina tu sao atu ia tātou whasalalonga le nea fiafi po le tātou maftanga e ala le tātou pokalame sula ulama i lungo o lau ala ata TV lua whapia foi lungo penga te whailangi mo na eo tātou ainga o lo au mau ia tunu mau ia whaftai whamanuia le tua i whaiva mtiute mai se foi a paanga le tātou alata ia mi lato lo langolango ina le alata ia mantua niso tātou pokalame nā nei ia tāla i tūlai fitu o le tātou Samuta longo ia so toi ma le tātou news mai au se tālia ia whasolo atu lava se pa ia le valu tōl sifulu mo le tātou waili la atu pona ia whasolo toi mo le tātou atati whanga mo le au le whaia malo longo le nea fiafi. Ia, o le te whamanatu mulimuri, o au televau, tā pena mo le tātou pakalaba le youth debate, le neto sanga lua whelulua, ia, mana ia le tā pena le leo le au televau, ia ile wha moe, ia o le vai sofau, o le atala le tātou le stala, ia na wala o maile le tātou fisa e wha mautula le tulanga. A o se au nanga le nale whakasa TV, ile pa ia maulunga le tātou tulau, ia o le a fo i whanua le ma wha moe le fiafi, na fo i se leo pa o papa ma se anga usala, malu ave fale lo fina ngalo tato to fe lo pele aso tao manu te leina lo fainga malolonga nei po to fai so i fua to fa so